Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak tho ṭha hai maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2026 May ni 23 zarhte zing ahcun Muse ah online mibum umnak an sim ih kah awknak a suak. Yaw ram ah Division 4 rori ihsin ralhrang a thawng tel hriamhrei tam zet thawn an hung. Khin U ah vanzam le thihhnawh drone in bom an thlak ih mi pali an thi, inn 20 lenglo an kang. Monywa Nam ah khah pukpi mu pali in an kap. Ralbawi telin ralhrang tuahmawhmi an nei tam. Shan ram ah ṭek in caw 49 a bur in a deng that. CDF Hakha GS in an CS hlun a thahnak cu inn sungah a rak si lo. Hakha ihsi acozah hnaṭuan pawl Falam ah a run khatnak an tlung. Kanpalet peng ah vanzam in bom a thlak rero. Mindat ah vanzam pahnih in bom an thlak. Mizoram ah tialhthei tenren policy an hmang thok. Acozah hnaṭuan zatek 20 zarh khat ah ni khat inn ihsin hna an ṭuan thlang ding. Nunau kumkim lo a bur ih pawngsual ṭheutu Muslim pawl thuṭhen zung in hremnak an pe. Singapore ah COVID-19 nat ngah mi 12,700 an kim. Kum 15 sung an khar zomi nuclear cetzung pawl Japan in an nun sal. Veronica in Japan fighter a neh. Israel in Lebanon thlanglam a kap, mi 19 an thi ti thuthang pawl le a netabik ah Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Muse ih online mibum umnak an sim ih kah awknak a suak. Shan ram saklam Muse khuapi ah May ni 21 zan ah khan online ihsi mibum ih sumhawl scammer pawl ih hmunpi an va sim ih ṭan an rak khawh ruangah kah awknak a suak ih thi le hlo tiang an um tiah thei a si. Hi scammer hmunpi hi China paita a si ih online ihsi mibum lawng si lawn hlawhhlang umnak hmun le rit theih si thamnak hmun a si. May ni 21 zan ah khan ṭuanvo neitu pawl in kai dingin an va sim ih ṭan an rak khawh ruangah meithal thawn an kap aw ton. An tuahmawhmi lakah hin China mi le sa khal an tel tiah tualsung ih pacang pakhat in a rel. Tuihrawng cu Muse ih ciaphian pawl an kai nasa. Kan veng hnen ih ciaphian hnaṭuan feh ṭheu nu khal tuihrawng cu hna a feh nawn lo tiah Muse ih laihlum nupinu pakhat cun a rel. Hi online scammer pawl hnen ih hnaṭuan zo pawl hin hmun dang ih hnaṭuan khal an zuam nawn lo ti a si. Naypyidaw lamah phei cun rambuai le nunhar ah online scammer pawl hnen ih an bank account thlakhat ting hnih ih hmantertu khal an um tiah acozah hnaṭuan pawl thawi naivai awmi pakhat cun a rel. Yaw ram ah Division 4 rori ihsin ralhrang a thawng tel hriamhrei tam zet thawn an hung. Chin ram hrang ih kan hmuan thlang Magui ramṭhen, tuih thlanglam Chin ram ralhrang ih an hun nor reronak thawi sang aw Yaw hmun ram ah ralkap council in ralrelnak pi cang hun tuah in ralkap thazaang a thawng tel a hun kuat. Pakokku ih Division 101nak, Mandalay ramṭhen Meiktila ih Division 99nak, Magui ih Division 88nak, Shan ram thlanglam Kalaw ih Division 55nak. Himi Division pali rori ihsin ralkap thazaang a thawng tel a hun kuat khawm ih mawtaw 30 lenglo in Yaw hmun ram an hun pan. Tui an hun kuat khawmmi ralkap lakah hin hranhram ih mino pawl ralkap dingih an lakmi training suak pek an tam ih mipa lawng si lawn nunau khal an tel tiah an rel. Tui Yaw hmun ram hun pantu ralhrang operation kawlam pawl hin jammer bun ciami mawtaw, 122 MM howitzer pukpi bun ciami mawtaw, FPV kamikaze thihhnawh drone 35 a hrante phurtu mawtaw ti pawl an tel. Cuih hleiah liangput RPG 10, sniper meithal zun sarih ti pawl an keng. Yaw hmun ram Mindat thawi ritawknak Cauhthu ih pukpi battalion 368nak an hun pan so turto. A tlun ih kan relmi mawtaw tlarpi cu a lai ah an feh ih an dung, an hmai, an keh, an vorh ah hmasial dungkhortu le an kaiza vengtu a hranten an ret lai. Pauh ihsin Tabyin ah Pansan ihsin Cauhthu zinpi tluan an hun hrawh so. Thlingthlaknak drone thlah in an fehnak ding an hmailam zin an rak sial cia vivo ih ṭihnung um thei ding an zumnak hmun pawl cu drone in bom an thlak phahphah. Cutin hmai an hun nawr vivo. Tuiṭum ralṭhuang pawl ih an hun sawmmi drone, bom le hriamhrei pawl hi kan dungte Naypyidaw ih Russia vanzam in ṭum li nga lai a hun hngalhmi le China ram tuah santhar hriamhrei pawl an si, tiah rallam zingzoitu pawl cun an rel. Khin U ah vanzam le thihhnawh drone in bom an thlak ih mi pali an thi, inn 20 lenglo an kang. Sagaing ramṭhen Khin U peng sung ih Yuasi khua cu 2026 May ni 21 zan nazi 9 hrawng ah khan Mandalay Tara Uisi hung zuang jet fighter pakhat le Shuibu khuapi ralkap training hmunpi number 8nak ihsi an hun thlahmi kamikaze thihhnawh drone pahnih in bom an thlak bor ih khuasung mi pali an thih ih hleiah inn 20 lenglo a kang, tiah Khin U peng pahka phah pawl in an rel. Hi an bom thlak ruangih mithi pawl hi kum 45 mi mipa pakhat, kum 20 mi mipa pakhat, kum 12 mi le kum 27 mi nunau pahnih, an pali hin Yuasi khuami civil mi hlir an si. Khuasung mi hriamhma na zetzet tuar khal an um ih bom a liakah ruangah khuasung ih inn 20 lenglo an kang fawn. May ni 20 simlam nazi 1 khalah khan Shuibu ralkap training nak hmun ihsi an thlahmi thihhnawh drone pahnih in hi Yuasi khua thotho ah hin bom an rak thlak ih inn le dawr ziangmawzat an rak siat. Mungyua ih Nahmahkhah hmunpi pukpi mu pali in an kap. Ralbawi telin ralhrang tuahmawhmi an nei hnuaihni. Sagaing ramṭhen Mungyua khuapi ih Myanmar ram nitlak saklam hmuahhmuah ralkap council ralrelnak hohatu an thupeknak hmunpi Nahmahkhah cu May ni 19 zan nazi 9 le minit 55 ah 107 MM pukpi mu pali in an kap ih ralbawi luhlawn pawl telin tuahmawh ngahmi an nei hnuaihni, tiah NUG Home Affairs kut hnuai ih SSDF cun an run phuang. Hi ṭum pukpi mu ih kaptu pawl hi SSDF, Justice Brothers Force, Shuibu Galung Alliance Battalion le Sadau Mucu a phuai pawl ṭangrual an si. Shan ram Sisaing peng ah ṭek in caw 49 rori a bur in a deng that. May ni 21 ni ih Shan ram thlanglam Sisaing peng sung thli le ruah tlung ah Pa Uh mahte ukawknak hmunram Special Region paruknak sung ih Sisaing peng Luaipuat Ohsuh Kawngwa Taung khua nitlak lamah ṭek in an cawrual tlun laimi a run deng ih a bur in 49 rori hmakhatte ah an thi. An khua ihsi nitlak thlanglam peng 2 le hrek dan lo lakah a si. Caw tlun caan a nai thlang ruangah sim lamah caw khaltu pawl in an caw an hotkhawm rero lai. Cuti an hawhkhawm lai simlam nazi 2 le minit 22 fangah second 3 tluk ih rei hrawng ṭek a rung tla ih an caw rual 200 kiangkap lakih 49 rori hmunkhatte ah a deng that. Cawkhaltu milai a tuahmawh thu cu an rel tel lo. CDF Hakha ih GS in an CS hlun a thahnak cu inn sungah a rak si lo. CDF Hakha ih Vice President 1 le Chief of Staff ralkap lu bik rak ṭuan hlun Salai Sang Ling meithal ih kah that a si dan kha a pek ih thu a rak than dan vek a si lo. A umnak inn asilole thlam sungah si sawn lawn thingkung hnuai ih kah that a rak si sawn, tiah Surbung Times in a run tarlang. 2026 May ni 15 ni ah khan CDF Hakha ih an General Secretary Salai Za Cung Lian in an Vice President le CS ṭuan hlun Salai Sang Ling cu hmuhthiam awk lonak thil pakhat ruangah meithal in voi thum a riahnak thlam sungah a kap that, tiin tualsung thuthang pawl in siseh, kanmah Chin Info khal in kan rak than. Surbung Times ih a run tarlangmi video footage ah a sungkua pawl rori in Salai Sang Ling ih thihnak hmun va hal in an ṭah zok rero. Video footage sungih an ṭah awlawh sal pawl le a tupa Van Nun Thang in a pu Salai Sang Ling ih thihnak hmunhma a run zukmi ah a riahnak thlam sungah si sawn lawn thingkung hnuai ih thi a rak si. Ziang ruangah ziangti ciah ih thah tuar a si ti cu an run tarlang hran pah nawn lo. A nawlkhatnak hrang Hakha ihsin a cozah hnaṭuantu pawl Falam ah an tlung. Kali ihsin nan CDM a cozah hnaṭuan pawl le raltlan mipi hrekkhat an tlun cupco vekin Falam le Halkha karlak khal ralhrang ralkap pawl in thianfai thei tawkah an ngai aw si ko ding. May ni 22 ni ahcun Halkha ihsin mi 40 rual hrawng an run khor tlung. An lakih a tam sawn cu nan CDM a cozah hnaṭuan an si. An dung, an hmai le an lakah thero in ralhrang ralkap pawl in security an laksak ih mawtaw pasarih le bai in an rung suk. Falam ihsi Hakha ih raltlan pawl tuiṭum ah mi 40 kiangkap a nawlkhatnak ah Falam ah an tlung. A tam sawn cu nan CDM a cozah hnaṭuan an si. Mah mipum rori cu tlung hrih lo nain thilri rak kuat lawk khal an um. A nawl hnihnak khal an rung tlung cing ko ding, tiah Falam ih tualsungmi pakhat in a rel. Tuiṭum Falam ih tlung hmaisa bik hi Kali si hung so pawl an si ih, 2026 May ni 6 ni ah khan mi 100 kiangkap an rak so. A tam sawn cu non-CDM acozah hnaṭuan si khal hai sehla, hriamkai lo mipi an si ve thotho tikah Chin ralkap pawl hin lamlakah rak tinat tumin cangvaihnak pakhat hman an neih awm theih a si lo. Kanpalet peng ralhrang ralkap pawl in an hun nawr, vanzam in bom an thlak rero. Cauhthuh lam ihsi ralhrang ralkap a thawngtel an hung soh bet ih hleiah ralkap council ih ralṭhuang hmaṭhi pawl cu Chin ram thlanglam Kanpalet peng sung an lut zo ih, May ni 22 ni khalah vanzam ih ration le hriamhrei an thlak rero vekin jet fighter khal in an hma sialsak in bom a thlak rero. Kum 2026 May ni 22 tlawngkai ni nga zinglam nazi 9 le minit 27 ah ṭum khat, 9 le minit 40 ah ṭum khat tiin Makui ralkap vanzam ṭumhmun ihsi hung zuang jet fighter pahnih in Kanpalet khuapi ah bom ṭum li an thlak. Cun ATR-42 thlingthlaknak vanzam khal in Kanpalet khuapi hi sunvu a hel. May ni 22 zinglam nazi 10 le minit 1 khalah khan Magway ralkap vanzam ṭumhmun ihsi hung zuang Y-12 vanzam in ration le hriamhrei a thlak thok ih, zinglam 10 le minit 44 ah a netabik ṭum a thlak ih, Magway ah kir nawn lawn zinglam 11 le minit 17 ah Meiktila Shan Te Airport ah a vung ṭum. Cun May ni 22 thotho zinglam vanghlan nazi 2 le minit 10 ah Mandalay Tada-U Airbase ihsi hung zuang jet fighter pahnih in Paletwa khuapi ah bom ṭum li an thlak thotho. A mizan sun May ni 21 ni khalah Paletwa khuapi le a kiangkap ah vanzam in bom an rak thlak zok rero. May ni 21 zing nazi 5 le minit 59, 6 le minit 2, 6 le minit 7 tiin ṭum thum rori Mindat le Kanpalet peng ritawknak ah jet fighter pakhat in bom a rak thlak. Simlam 5 le minit 50 le 5 le minit 59 khalah jet fighter pakhat in Kanpalet peng sungah bom ṭum hnih a rak thlak fawn. Mindat ah vanzam pahnih in bom an thlak. 2026 May ni 22 simlam ah thlanglam Chin ram Mindat khuapi ah K-8W jet fighter pahnih in bom an thlak por. An pahnih hin Magway ralkap vanzam ṭumhmun ihsi hung zuang an si ih, simlam nazi 2 le minit 8 ah K-8W jet fighter pakhat in Mindat khuapi sungah bom a hung thlak. Cuih hnu nazi 2 le minit 14 ah Magway thotho ihsi hung zuang K-8W jet fighter dang pakhat in Mindat khuasung thotho ah bom a hung thlak. Ṭum khat an hung zuan ah bom voi hnih voi hnih an thlak ih, an pahnih kom in bom voi li an thlak, tiah tualsungmi pawl in an rel. Mithi le hriamhmang ah tuahmawhmi, siatsuahmi an nei maw ti cu theihfel a si hrih lo. A sau deuh ding ruangah hi zat in kan tan phot ding ih a ṭhen hnihnak ah tuiṭum cu theihkohnak ngaitha zetzet pahnih kan run ther, in rak ngaisak peh dingah ka lo sawm. Nan zaten zing hman nuam cio uh law.